Azul fell-awen i tikkelt tis tlata ass-agi di srid wis tlata. Ṣṣbeḥ-agi wwiɣ-ten ar bazar Sirin Ḥewc ciṭuḥ. Sakin nxeddem tiɛeṣbanin s uwren n yirden. Tura nerza-d ɣer tlawin-nneɣ tibaḥanin, nniɣ-awen nerza-d ɣer uzemmur, leqḍent azemmur am akken teẓram, tamurt n Leqbayel akka tettwassen s lqeḍ n uzemmur, tettwassen s zzit uzemmur, yis i d-nekker, yis i nettidir, yis ara nedder sya d asawen, imi d tazmert irkul deg-s. Tella yid-neɣ xalti Malika Tɛekkuc, atan tessewway tiɣrifin, azul fell-am. Azul fell-am, lɛeslama-m. Ɛeslama-m ar dagi. Aql-aɣ nleqqeḍ azemmur. Tleqḍeḍ tura lawan usewwi-ay. Ad nesseww tiɣrifin ass-agi d aneggaru uzemmur. Deg lehna. Ass-agi d aneggaru, aql-aɣ nessewway tiɣrifin. Tiɣrifin ɣef yesɣaren. Ɣef yesɣaren. Hanti. D tudert n Leqbayel lɛali, a xalti Malika. Taqbaylit akka i txeddem si zik men zik. Ilaq lḥif, ad tnadi ɣef lḥif. D ayen lɛali neɣ d ayen diri? Taqbaylit, mi truḥ ar lexla, ilaq aqeccuḍ ad iraɣ, imsisker ad iraɣ, taprist ad traɣ. Xalti Malika, rju, d acekker neɣ d ayen diri, lḥif yettnadi ɣef lḥif-agi? D ayen lɛali neɣ d ayen diri? Ayen cedhat. Tura, mi nruḥ ar lexla, ad nesmekti akk ayen n zik. Mekti tiɣrifin, ad mekti seksu, ad mekti nxeddem di lexla. Igerrez, ah? Ad necru azemmur, ad niwel ad nečč. Akka, igerrez. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Ad d-uɣaleɣ ɣer Belɛid Ǧamila. Azul fell-am, tusa-d si Fransa. Azul a Ǧamila. Dalila. Dalila plutôt, suref-iyi. Suref-iyi. Belɛid Dalila. Voilà, aql-aɣ, usiɣ-d si Fransa spécial pour azemmur-iw. Tefka-yi azemmur. Awiɣ-d timelqaḍin, atan neqqeḍ azemmur, ass-agi d aneggaru, atan xedment-d tiɣrifin, cedhaɣ azemmur, cedhaɣ amek i t-leqḍen, voilà, rziɣ-d ar tmurt-iw, ça me fait plaisir, et c'est tout. Dalila, ay surfeḍ i tikkelt-nni, pourtant ssneɣ-kem, wehmeɣ amek i yeɛreq yisem, ad twelɛid aṭas yid, wallah ibarek, maɛlic. Dalila, gar tudert di Fransa akked dagi, ussan-agi kan i d-tusiḍ, yak? Waḥed aggur d nnefṣ tura. Ḥku-yaɣ-d akka ciṭuḥ, Dalila, gar tudert n yeɣriben dinna, d la nostalgie, tettaṭṭaf-ikem akka rriḥa n tmurt, ata tiɣrifin, isɣaren. Ttcedhiɣ mliḥ annect-agi. Ça me manque, am akken qqaren akken yakk tiɣrifin-agi, azemmur, lhawa n tmurt, kullec. Malgré ufiɣ iman-iw dihin et tout ça, mais le manque n dagi n tmurt, voilà, ttcedhiɣ, voilà. Tcedhaḍ rriḥa n tmurt, tcedhaḍ. Cedhaɣ akk rriḥa n tmurt, imawlan-iw, leɛmum-iw, leḥbab, kulci, rriḥa n tmurt, tamurt-iw, azemmur-iw, akk merra. Atan tuɛad, atan deg wayla wagi akk merra. Allah ibarek. Ibarek. Ad m-d-rnuɣ asteqsi nniḍen, Dalila. Akka tiɣrifin ɣef yesɣaren, cukkeɣ di Fransa ulac akkagi? Ah, jamais. Jamais, hein? Ulac-itt akk. Donc tcedhaḍ mliḥ la touche-agi berbère. Bien, tagi, ça me manque avec le confinement-agi, cedhaɣ-tt aṭas. Nekk aql-i dagi cedhaɣ. Ɛad kemmini di Fransa. Yan usiɣ-aɣ i d-nettas di ccetwa, ttaseɣ-d kan deg unebdu, voilà, timeɣriwin et tout ça, ur nxeddem ara ccɣel-agi. Mais tikkelt-agi iserreḥ-iyi-d ubrid. Ḥemmlen akk ad asen Algérie. Usiɣ-d ar dagi di ccetwa, iserreḥ-aɣ-d lḥal, eh ben, iserreḥ-iyi-d lḥal s azemmur-agi, atan Malika xdem-iyi tiɣrifin, tekkes-iyi acahwi. Twalaḍ. Bien. Rebbi ḥerz-itt. Amin, amin, ncallah. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ Dalila d yiwet akkagi, tḥemmel tamurt n Leqbayel, tettidir di Fransa, nettat s wergaz-is, arraw-is et tout. Mais malgré akkagi tettaṭṭaf-itt daymen la nostalgie ɣer tmurt akka, tiɣrifin-agi, nniɣ-awen, nekkni aql-aɣ di tmurt, yakan tettaṭṭaf-aɣ la nostalgie s isɣaren, imi mačči kif kif. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Dalila, lqahwa dagi tessewweḍ daɣen? Dagi attan taprist, lɛafiya. Bninet, ah? Kul deg uzal ad d-aseɣ ad ččeɣ imekli deg uxxam-nneɣ, ad d-aseɣ ad sweɣ lqahwa dagi ɣer Malika d tmelqaḍin-iw dagi, ad uɣaleɣ ad qeṣṣreɣ ɣur-sent cwiṭ, bien, ça me soulage. Teqqim-d ɛeddi. Tiɣimit-agi am tammant, yak? Ah, baba, ur tt-ttafeɣ ara ula di Marikan. Di Marikan. Dalila, ad kem-id-sseqsiɣ, ad yi-d-terreḍ honnêtement, ah? Ah, bien sûr. Ixir tiɣimit ddaw la Tour Eiffel neɣ ddaw n tzemmurt, akka ad d-tafeḍ xalti Malika tessewway? Dagi, sûr? Dagi. Sûr? Dagi ɛyiɣ deg uzal-nni, ur sɛiɣ d acu i yi-nefɛen. Donc, y a pas mieux tudert akkagi? Walu, nfeɛ-iyi ḥaca d awin dinna, d uxeddim-nsen, d idrimen-nsen. L'euro d lɛali. Tura ad d-fkeɣ asteqsi xalti Malika, xalti Malika. Xalti Malika, kemm tḥemmleḍ Lpari, ɣur-m ad d-tiniḍ lekdeb. Ah, ḥemmleɣ. Nekk uklen yefk lviza, lḥeqq ulac. Twalam? Iɛiwnen, wama ad zegreɣ. Llan dagi wigad yellan di Fransa, kul sɛiwnet-iyi. Aḥeqq Ṛebbi, kul zegreɣ, ma ɣur-k tamurt-agi. Ɛyiɣ deg uzemmur, ɛyiɣ di tilifin-agi, deg tmurt-agi. Ččiɣ tamellalt, i fell-i lḥif. Ruḥeɣ ad kkseɣ lḥif. Ini-as ass kamel ar yesɣaren. Ass kamel yesɣaren, ass kamel d azemmur. Iwaquren, ẓẓuɣ ibawen, xdem akka, ad txedmeḍ akka, ad tɛiceḍ. Ṣafi, kemm alku truḥeḍ ar Fransa? Xedmeɣ ɣer akka. Walu. Ncallah ad truḥ. Ay atmaten, win i izemren ad s-d-yawi lviza, ad iɛiwen xalti Malika, teɛya deg yesɣaren. Ay iɛiwen di lviza, ad ruḥeɣ. Ini-as ǧǧiɣ-awen isɣaren. Ǧǧiɣ-awen isɣaren, ǧǧiɣ-awen tiɣrifin. Ǧǧiɣ-awen kullec. Tiɣrifin. Hatta. Ad ruḥeɣ ad buḥruɣ, ad kkseɣ lxiq, ad kkseɣ lḥif i yiman-iw. Ad d-aseɣ. Xalti Malika, dɣa ad kem-sseqsiɣ, i teqbaylit ur tettaǧǧaḍ ara ad theddreḍ? Taqbaylit, ala. Ala. Ma d arraw-iw, ma d nekkini taqbaylit-iw ur tt-tettuɣ ara. Ini-as ma d tiɣrifin-agi. La, ur tettuɣ taqbaylit-iw, mi d-usiɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw. Anɛam, ih. Taqbaylit jamais tt-tettuɣ. Am qqaren amack-ikem. Fransa ad xedmeɣ tagi, ad xedmeɣ wagi, ɛni weɛref li Fransa wagi. Wallah a sidi. Mi d ass n txedmeḍ abbu dinna. Interdit. A xalti Malika, interdit dinna abbu. A xalti Malika, interdit abbu dinna. Ih, ẓriɣ. Mnemnuɛ am barbecue daxel. Ad cetkin fell-am Iṛumyen, qqim kan dagi a xalti Malika. Ad kem-id-ẓran direct. Qqim kan dagi. Ah, tura. Zuzret-aɣ live-agi, partajit live-agi, ad walin tiqbayliyin, tiḥurriyin, tiwaqurin. D aṭṭu, igerrez, igerrez. Amek a xalti Malika, ḥku-yaɣ-d akka ciṭuḥ daɣen. Nekkni ncedha akka a xalti Malika, ncedha. Voilà. Ma win kan yekksen lḥif iḍegger-it ha-t-aya, ma d taqbaylit tečča lemwal. Akka d tidet. Tečča lemwal, s anga terra ad lḥif. Aṭas tabeɛ ccɣel-agi, alma temmut, alma temmut. Xalti Malika, am d-fkeɣ asteqsi, redd fell-as s tidet, s ṣṣeḥ. A lukan ad tafeḍ yettemma liser, ulac aɛrak, ulac, ay ad tettixreḍ akk i wannect-a, neɣ a lukan ad tafeḍ yella win d-iɛerken, kemm ur tɛerkeḍ ara akkit? Ay, tura, yella waseg ur ɛerkeɣ ara, yella waseg ilaq ad kkreɣ. Ḥman idammen-iw. Ḥman idammen-iw, ilaq ad kkreɣ ad xedmeɣ. Ara teqqim kan akkagi. Yella umɛic ad tḥebseḍ, ad d-yaweḍ ad tecceḍ ṭṭabla, yella wayeḍ ad tekkreḍ ad txedmeḍ. Arǧu, bɣiɣ ad... Tiqcicin n tura llant tigad yessnen, llant tigad ur nessin ara. Xalti Malika, lukan zeɛma am tettunefk tegnit ad teqqimeḍ kan lɣaci am tessewjaden, yetma. Meḥsub ugiɣ. Wallah. Ur ugiɣ ara. Ad ttwenniɛeɣ iman-iw, llebsa lɛali, ad qqimeɣ ɣef yiman-iw. Istiqlal. Taṛumit di liṭwal. Ila wi yugin a Nadia. Am qqaren azul fell-am si lɣerba, rwan ṛṛay-nsen dihin. Azul fell-awen si lɣerba. Ini-as ur aql-aɣ d iɣriben dagi. Iɣriben di tmurt-nneɣ. Wellah ar d iɣriben di tmurt-nneɣ. Attan yid-neɣ daɣen xalti, isem-is akkenni? Malika. Xalti Malika, azul. Azul. Labas? I kemm amek, tamurt neɣ Fransa? Ah, netta tɣucc Fransa. Tettruḥ ar Fransa, yak? 9 cchur i tewweḍ dinna. Ḥku-yaɣ-d a xalti, ihi kemm tɣucceḍ Fransa. Ah, kemm ɣucceɣ-tt. Ixir dagi? Tesɛa lxiq, tesɛa leḥzen, tesɛa kullec. Ṣafi tettxaqeḍ dinna? Ah, zmireɣ ara. D arraw-is i tt-yettawin ar din. Allah ibarek. Ṣafi ttawin-kem ar dihin mi tḥemmleḍ dagi. Alkum iniɣ tura yiɣ ad nruḥ ar Fransa neɣ xaṭi? Ur ttedduɣ ara. A yemma. Xalti Malika, tuɛiḍ? Ur ttedduɣ ara. Tin yebɣan, tin yebɣan ad truḥ ar Fransa, ur truḥ ara. Ur tteffɣeɣ ara, ur tteffɣeɣ nekkini. Am teqqar tteffɣeɣ, ad buḥruɣ ɣef iman-iw, ssebt lḥedd ad qqimeɣ deg uxxam. Alukkan a xalti Malika, am tettunefk tegnit ad tehder d Macron, ara yesnin Fransa, acu as-tiniḍ? Acu as-iniɣ, ur ssineɣ ara taṛumit. Mačči s tṛumit, s teqbaylit am d-yefhem, ah. Acu hedreɣ, as-iniɣ, Fk-iyi lekwaɣeḍ. Fk-iyi lekwaɣeḍ. Lekwaɣeḍ ad ɛiceɣ dagi, ad d-awiɣ arraw-iw. Ini-as ad k-sewweɣ tiɣrifin ɣef yesɣaren. Tiɣrifin, ta, kulci ad k-t-xedmeɣ. Kif kan lekwaɣeḍ, axi. Dalila, tcedhaḍ akka Fransa neɣ xaṭi? Ah, jamais. Arraw-is. Wallah. Lmumu-yagi, lehwa, asigna, Xir tamurt. Teẓriḍ, xir tamurt. Tibuftatin, tagzart. Baba, rbiɣ lemḥaǧeb, tibuftatin, tagzart, tibrarin, ikerracin. Walaɣ-kem deg Iwaquren, deg Ḥbut lexliɛ, Iwaquren, Cmini, lɛafya. Deg Iwaquren lliɣ. Walaɣ-kem. Kulci rwiɣ. Twalaḍ. Usiɣ-d lmumu, vraiment, akka, d ṭṭub. Ṣafi tura ur tcedhaḍ ara akk Fransa, walu? Wallah, ma cedhaɣ, acu cedhaɣ, ur ma akka iman-iw helkeɣ. Llan ṭṭebba lɛali. Dinna yella akk les moyens. Ihu. D iṣurdi-nsen. Ayen nniḍen akk xaṭi. Ayen nniḍen akk xaṭi, walu. Ulac aqeṣṣer, ulac tagmat, ulac Ẓriɣ d lɣerba, double lɣerba. Double lɣerba, double immigration. Donc, tiɣimit akka d xalti Malika tif kullec, yak? Ah, bien, ẓriɣ ulac-itt akk. Ur ttafeɣ ara ula d, nniɣ-am, ula di Marikan. Ha-t-an ihi. Maca ara rnuɣ si Malika d teɣrifin. Teɣrifin ɣef yesɣaren. Ilaq ad tbeddlemt a xalti Malika. Muqel ziɣ. Xalti Malika, ini-as efk-iyi Fransa, efk-aɣ dagi. Ncallah ya Rebbi. A xalti Malika, ini-as qqim ad tessewwayeḍ dagi tiɣrifin kan, ruḥ ar dihin. Akka, d ṣṣeḥ. C'est la première fois. Aql-aɣ deg wayla-s, ad tessewway tiɣrifin. Naṣer, Naṣer yettnezziḥ-d, acu as-tiniḍ? Naṣer. Ay argaz! Ay argaz, ay amɣar! Ad fell-as, aql-i xeddmeɣ tiɣrifin di tmurt-is. Ass-agi d aneggaru, ad nexdem tiɣrifin. Aql-aɣ nefreḥ. Bien. Sɛeddi-yas azul i wergaz-im syagi seg uḥarrac. Azul d aḥmayan, ruḥ. Azul a mon mari. Amek tettiliḍ, labas? Aql-i di tmurt, nsuli azemmur ass-agi, nxeddem tiɣrifin. Et puis c'est tout, imir-nni ad nuɣal ɣer tmurt usigna, ɣer tmurt n ṭṭlam. Yella amek ara xedmeɣ i leɛmer-iw. Cwiya-agi. Ik xerṣum netta tcedhaḍ, tenniḍ-d ur cedhaɣ ara Fransa. Ala. Tcedhaḍ? Netta cedhaɣ. Ruḥ. Ruḥ, bien xerṣum. Arraw-iw, imawlan-iw, tma Ḥayat, gma Bilal. Selɣeɣ akk wid yellan di Fransa. Surtout Fransines. Fransines akk. Fransa akk. Ini-as ula d Macron selleɣ fell-as. Belɛid, selleɣ akk fell-asen. Ini-as Fransa. Aqbayli anga yella. Akka, ṣaḥit. Gma daɣen akken nniḍen. S warraw-is. Ad selleɣ fell-as mliḥ mliḥ. Atan bien. Ssarameɣ iɛǧeb-awen-d uqeṣṣer akka am wagi. D acu yecban akka, niɣ d tiɣimit akka di lhawa, tizemrin, tilawin lɛali, amack-itent, tesɛa, elles sont spontanées, ttmeslayent-d ayen yellan deg wulawen-nsent. Atah Dalila di Fransa i d-tusa, meɛna mazal-itt l'esprit-nni n dagi, l'esprit n teqbaylit lɛali, taqbaylit taḥurrit. Attan temɣart-is, d yemma-m, suref-iyi, nniɣ-am ass-agi rwiɣ akk lɛali. Maɛlic, yelha xir akka. Amek akken i qqaren, rwit-tt, maman, maman chérie, rwit-tt ad tseggem, ad teṣfu. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. I kemmini, xalti, tiɣimit akkagi ar teɣrifin, isɣaren, yella acu i kem-id-smektayent, neɣ? Ttmektayen-d zik-nni akkinna. D lḥif neɣ d lbenna i d ṣṣeḥ? Ah, d lbenna tura i d-nesmektay. Mi imir-nni, cukkeɣ imir-nni tesɛeddam akka ussan n lḥif neɣ xaṭi? Nekk ulac-iyi dagi, di Fransa. Lezzayer i d-kkreɣ nekkini, imiren. Nekk ur sɛeddaɣ ara lḥif-agi i sɛeddant akka yakk dagi. Yettma ur tezmireḍ ara ad ɣ-d-teḥkuḍ kemmini? Ah, zemreɣ ara, ur lliɣ ara dagi. Kemm terwiḍ ṛṛay-im di Lezzayer, Lezzayer ar Fransa. Ar Fransa, si Lezzayer ar Paris, ay ul-iw a win, amek akken, si Lezzayer ar Tunes, ay ul-iw a win. Awa, xalti Malika i yesɛeddan lḥif, ad ɣ-d-teḥku. Xalti Malika, terwiḍ. Xalti Malika. Amin. Nxeddem isɣaren, iqbaten, iniɣman, yerzi nxeddem-it zik. Voilà. Mačči am tura. Ad tawiḍ tikkelt n tura, ad m-d-ddment seg waqqur isɣaren. Tikli ur nezmir ara ad nelḥu ar temducin. Ad m-d-ddment deg isɣaren. Ad tt-id-ddmeḍ, ad tesserseḍ s ufella uɣalad, ad tuɣal ad d-ternuḍ tayeḍ. Akka. Tina ara d-ternuḍ akken ad d-taweḍ s axxam, après ad tuɣaleḍ tina n tlemmast. Ad tt-id-tkemmleḍ. Ad d-leqḍeḍ iniɣman, ɛlam tura ulac tura iniɣman. A zik iqbaten iniɣman, ṭṭerḥa, ad teččar sisi, akk amḍiq-agi ad yeččar ṭṭerḥa. I xalti Malika, kemmini ini-d kan ṣṣeḥ, axaṭer aṭas n Leqbayel zeɛma ad walin akka isɣaren-nneɣ, am qqaren tagi d tudert i ḥemmleɣ. Kemmini, mi ara d-temmektiḍ akka zik, d ussan n lḥif neɣ d ussan n lbenna i d tidet? D lɛali, zik nesɛedda, nesɛa tazmert, nesɛa d lɛali. Tazmert truḥ, ur s-nezmir ara i wannect-agi. Ur tezmireḍ ara. Yettma lukan ad d-uɣalen wussan am wigi ur sen-tezmireḍ ara direct. Parce que aṭas n Leqbayel am inin zik, zik akkagi tudert am tagi. Zik weɛren. Weɛren. Même nekkini tura, yak aql-i meẓẓiyeɣ kulci. Mi lecɣal-agi, ur zmireɣ ad ten-ɛiceɣ akka, ur zmireɣ. Ad ten-ɛiceɣ kan akkagi pour un souvenir, ad d-aseɣ kan. Voilà. I akkagi, bac ad kemmleɣ ad zuxxeɣ, ad as-iniɣ belli bɣiɣ-ten i wannect-agi. Xaṭi. Voilà, très bien. D tagi l'idée bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ. Bɣiɣ, ça me soulage akkagi belli ma dɛaɣ akka ad xedmeɣ akka. Mais yiwwas seg useggas, c'est pas tout le temps ad xedmeɣ lecɣal-agi. Voilà, d tagi nebɣa ad d-nessiweḍ. Tazmert, aql-aɣ tettruḥu. Tazmert ad truḥ, ur s-nezmir ara i wac. Wigad-agi, wigad-nni n zik, même wigad n zik, tura kan ad sen-id-terreḍ tura, bɣan cwiṭ n wayen lɛali, n wayen yetqeddmen, n wayen. Bɣant ad rtiḥent ula nutenti. Nḥemmel ad id-neḥyu yakan. Lebda d wagi. Ayɣer d asmekti s jaddit, voilà. Bac ad t-nɛic tout le temps, akkagi. Atan déjà-nni ur ttqerriḥent-iyi. Am tqerṭawes, azul fell-am a yemma lɛali, eǧǧ-iyi yiwet n teɣrift. Siweḍ-as azul syagi. Azul fell-am. Ini-as ma d taɣrift texḍa-kem. Telha teɣrift. Ini-as ḥaca ma tiweḍ-ikem-in rriḥa. D aya. Twalam anti berjent amack-itent. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tiɣimit akked tlawin-agi, wellah ma nezmer ad tt-nbeddel. A lukan s wacu, s ddheb, s wureɣ, maca akka d-tenna akka Dalila, tewɛer tudert am tagi. Yiwwas deg useggas telha d asmekti, d timlilit akka uqeṣṣer, ɣas ad nemlil di tegnatin nniḍen, ma kul ass akka d tiɣimit ar yesɣaren, ur cukkeɣ ara yella. Ulac, ulac tazmert n wallaɣ, ma ur mazal ara allaɣ ad yeqbel akk annect-agi. Nekkni tiɣrifin nxeddem-asent zzit n tzemmurt, dɣa ma d ajdid, sskeṛ nxeddem-asent, nrennu-yasent sskeṛ sufella, xaṭer llan wiyaḍ xeddmen-asent tamment, mkul yiwen, udi. Nekkni ndehhen s zzit. Xalti Malika tḥerṣ iman-is ad tqerreb ad tečč skud teḥma. Awi-d, xemma cwiṭ n sskeṛ, ihi. Umbeɛd ad nɛeddi s alqaḍ uzemmur, yak? Lḥaṣul, d acu ara wen-iniɣ, amack-itt tɣimit n wass-agi, ǧǧiɣ-n d'ailleurs tiɛeṣbanin, ǧǧiɣ-n yella tent-tɛass, nekk rriɣ-d ar dagi ad farṣeɣ tiɣimit akked tlawin-agi lɛali. Qqaren belle ambiance. Merci. Ata rriḥa n yesɣaren akka i ttidiren lejdud-nneɣ zik, asmi tdukkulent twaculin, atan ass-agi ndukkel-d amack-it lḥal, yak? Tadukli d lɛali-tt. Tadukli telha. Bien sûr, d ddwa. Même sɛeddayeɣ akk aseggas ayen ay d-yeqqimen dinna, c'est avec des souvenirs-agi, des vidéos-agi, ma tent-ttɛawadeɣ, bien sûr. Ur ttmektayeɣ ara akk asigna-nni d lehwa-nni d weɛjuju-nni. Ṣafi d ṭṭlam, tamurt n ṭṭlam, asigna. Ffeɣ ɣer les centres commerciaux, neɣ ffeɣ walu. N'importe, ad truḥeḍ, mais, Acu ɣ-d-sqejqijen ihi, ass kamel qqaren azul si Lpari. Ma d la Tour Eiffel, D uzzal akken d-tenniḍ, uzzal ya. S wadda-is lehwa ad tbeṭbeṭ fell-am, d acu ara txedmeḍ? Akka d tidet. Nexdem les photos, nexdem akka, nexdem akka. Ixir la photo dagi akka. Ixir ar teɣrifin ad sen-txedmeḍ akka. Les centres commerciaux-nni, ruḥ ar wagi, ruḥ ar Carrefour, ruḥ ar centre commercial, ilaq-am yemma-hum. Amazon. Ilaq daymen, yemma-hum. Ad tettfurniḍ. Iḍḥa deg uxxam, yesma beɛdent, yerna kul yiwen yedha d uxxam-is, d ccɣel-is, axeddim-is. Iḍḥa-d lweekend kan, ma nemsawal akka neɣ d aya. Akka d tidet. En tout cas, avec l'occasion-agi, ad sellmeɣ ɣef Ḥayat-nneɣ d warraw-is, argaz-is, Bilal-nneɣ d tmeṭṭut-is, daɣen d warraw-is, akked Ɛebdennur-nneɣ d tmeṭṭut-is d warraw-is. Akk la famille-nneɣ, akk merra. Attan akk di Fransa-ines. Xali Amal Tamsawit-nni, ad sellmeɣ fell-as, ɛzizet fell-i. Aya. Ini-as win ttuɣ ay isemma. Ma d win ttuɣ ay isemma. Voilà. Voilà. Am d-iniɣ axaṭer sslam-agi mi ara tebduḍ tikwal ad iruḥ yiwen di lbal-im alma après ad t-id-temmektiḍ. Donc, toujours ilaq a win tettuḍ. D'accord. Ini-as ddu-d akin ad teččeḍ skud teḥmiḍ. Nadia Ḥmic, ulac fell-as, ssarameɣ ad wen-teɛǧeb tvidyut-agi, ad ken-id-tawi akka ciṭuḥ rriḥa n tmurt. Tigi d tignatin umi neqqar nzeqqeḍ-itent, tigi d la nostalgie n tmurt. Azemmur, tiɣrifin, taqbaylit-agi lɛali. Tiɣimit n teqbaylit. Akka, mazal ɛad ad ken-awiɣ mi ara leqḍent azemmur, aql-aɣ di teɣrifin kan. Azemmur n Belɛid Naṣer. Azemmur n Belɛid Naṣer. Aql-aɣ ass-agi ar At Welɛid deg Uḥerrac, srid ar Belɛid Naṣer. Amek tura ččeɣ s yiwen ufus a xalti Malika, ini-as amek ččeɣ ihi nekk. Sskeṛ, bien sûr. Ruḥ. Malika, ccɣel-agi fort. Amack-itt. Xalti Malika, ur tẓerr seg-s ussan-agi. Mazal tt-id-tesɛedda. Amack-itt. Nekk ad wen-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, lɛali-tent akk tlawin akk i d-ttawiɣ, ma ca Allah. Mi tagi, muqel-d kan, muqel-d ɣur-s. Tirga lɛali, tneqq-iyi deg teḍsa. Ini-as tirga lɛali. Ad saleɣ ɣef Faṭima, nḥemmel taɛeqli. Ha-t-an ihi. Anɛam. Fransa, tḥemmel Fransa yerna. Ɛziz fell-i. Ɛziz fell-i mliḥ. Tettqadar-iyi. D aya ara d-iniɣ. D aya. Xalti Malika, kra n win yellan di Fransa ula d iẓra-yas ad tsal fell-as. Lɛid-nni, ama akkuc akk anga yella. Yerna tḥemmel akk lɛebad, surtout ma d Fransa, yak? Iruḥ. Nniɣ-awen tignatin am tigi, wellah ar ur cukkeɣ ara akk ad tent-tafem. Wellah ar am rrezg-nneɣ, atan ihi Dalila d-tekkes srid azemmur, tusa-d si Fransa, tleqḍ azemmur, ahat, ah. Ila ukecban akka, iɣuraf zzit, zzit. Fket-aɣ ciṭuḥ n zzit. Tura kunwi ɣer din, mi leqḍent tlawin-nneɣ azemmur daɣen. Nruḥ ar din, nelqeḍ azemmur, ah. Ncallah ad yeḥrez Rebbi tiqbayliyin. I kemm, ɣef anwa ara tselmeḍ, xalti? Amek? Ɣef anwa ara tselmeḍ? Ad selmeɣ ɣef arraw yellan akk di Fransa, d aya. D aya selmeɣ. Wigad yellan dagi, irkelli d aya. Ila ukecban arraw-im? Akka. Inezwura. Tayemmat akka. Ata. Tceɛlemt dagi, xalti Malika? Azul si Bumerdas. Atta dayen, tagi dayen, a xalti Malika. Ala, ṣaḥit. Acu ara wen-d-iniɣ, tiɣimit dagi, lǧennet. Amek, a xalti Malika? Amack i teɣribt-agi? Wellah ar tiɣimit d xalti Malika am tammant, ah, kent-neɣ si teḍsa. Est-ce que ma teqqar tirga lɛali, walit ziɣ. Ɣer tmurt ara nejbu, ara nejbu. Iwaqquren, quel village? Ça fait plaisir. Kent-iɛin Rebbi, ṣaḥit. Azul seg At Menṣur, azul seg Waqquren. Amek n teɣrifin, xalti Malika? Wali ziɣ tilawin-nneɣ ttalint atan sufell n lmeḍleɛ ad leqḍent. Ass-agi 100% kabyle, un climat 100% kabyle. Acu ara wen-iniɣ, wellah ar tiɣimit n dagi am tammant. Azul ay uḥric. Ini-d azul. Tessneḍ-iyi? Tessineḍ ara? Isetḥa. Azul si Larebɛa n At Yiraten, azul seg Waqquren. Di 2010 i ruḥeɣ ɣer Fransa, c'est la première fois i d-usiɣ di ccetwa, aql-i leqḍeɣ azemmur. Donc, tagi la meilleure période pour toi, eh? Ah, wallah lɛaḍim, ttaseɣ-d di juillet, août, ttaseɣ-d ala ar ccṭaḥ d rrdiḥ. Pour les fêtes kan. Tikkelt-agi azal l'occasion. Anas tikkelt neṭṭaxer i uhuzzu n wammas. Ṭṭaxeɣ i la danse, uɣaleɣ-d ar uzemmur. Usiɣ-d les vacances uzemmur. Awiɣ-d timelqaḍin amack-itent. Atan jemɛent-iyi-d azemmur. Atan. Zzhu d teqsir, en plus yettwalqeḍ uzemmur. Twalaḍ? Ah, c'est magnifique. Trois en un. Ah, baba. Amek, ur tugadeḍ ara mi tuliḍ akken? Twulfeḍ. D winna. Tḥemmleḍ alqaḍ uzemmur? Ma, ini-as swaswa kan. Acu awen-iniɣ tignatin, ɣur-k ad d-teɣliḍ ay aqcic. Ilian, ṭṭef mliḥ. Azul di Paris, Fariza, Fariza. Azul di Waqquren. Teččiḍ taɣribt? Meckit. Ah, yak meččiɣ? Ččiɣ nekkini tazwara-nni. Meckit anta? Ɛerkent-d dagi, sewwent-d dagi. Tilawin-nneɣ tiqbayliyin, anda ma terriḍ-tent, Allah ibarek. 10 yergazen. Ɣazen a Nna Faṭima lkanun, xedmen tirrij, lɛafiya, imsiskar, waɛrek-tent-id. Tudert n Leqbayel 100% ass-agi, ah? C'est un plaisir. Kullec. L'ambiance, lemɛawana. Ulac nnḥas, ulac leḥqed, ulac ciqiḥ. Ussan lɛali i iruḥen. D aya. Ḥuriya n Ɛdadda, azul fell-akent. Azul akkit, wigi d-yuran si Tizi Uzzu, Bumerdas, Tubiret, Bgayet, azul fell-awen akkit, Leqbayel Imaziɣen anda ma llan di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Nessaram newwi-ken-id ass-agi ar kra n tegnatin, n tugniwin igerrzen si tmurt n Leqbayel, tiɣrifin ɣef yesɣaren, alqaḍ n uzemmur, atah cerwent-d, amek i s-qqaren i winna? Wagi, azemmur-agi? Ala, ayen l'action-nni, tigawt-nni, ad tcerweḍ neɣ? D acraw. Acraw uzemmur. Voilà. Ncerru azemmur. I uzemmur yella sɛan ismawen neɣ? Cukkeɣ ara, neɣ ala? Farida, yeɛni azemmur yella uẓerraj. Ih, bɣiɣ ad d-iniɣ aẓerraj. I wagi isem-is, Nadia? Wagi d azemmur. Ila uẓerraj d ameqqran, win xeddmen. Win ameqqran. Aẓerraj-nni xeddmen-as ddwa neɣ amek? Xeddmen-as, xemmren-t, i weɣẓaẓ winna. Neɣ as-ɣaren am zik. Ssirden-as mliḥ, as-ssirden i yiṭij am zik. Zik ulac ddwa. Xir zik fiḥel ddwawi. Ad tesɣreḍ i yiṭij naturel bio. Wagi qqaren-as Manuri. Tamurt n Naṣer, Belɛid Naṣer di Manuri. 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 Manuri, voilà. Manuri tineswin. Azul seg Bumerdas, azul seg Uqbu, azul akk fell-akent. Ɣanya Yeḥyawi, j'adore, ṣaḥḥit. Ɛmiruc Ṭalbi, bravo. Cukkeɣ tebda-d lehwa neɣ ala? Rǧu ad d-taweḍ xalti Malika ad d-tesseḍs ciṭuḥ, après ad kupi. Azzel a xalti Malika ad tleqḍeḍ. Xalti Malika ad taliḍ d asawen neɣ ala? Ayya, ihi. Cebbuk, Malika. Sundus, ini-as i Nadia Drigen, azul fell-am. A Nadia, m-teqqar azul fell-am. A Nadia, m-teqqar azul, Nadia, ers-d keččini ad tleqḍeḍ. Anda akka dinna, ur tesɛam ara lehwa, ssaɛa-agi ulac lehwa, yeqber kan igenni. Ata igenni. Ass-agi atan zeɛma akka i d-yeṣḥa. Mi nnan-d waqila ad d-uɣal. Ha? Ad uɣal après-midi, yak. Ader-d, ader-d, ader-d. Ali ad tecruḍ, ur zmireɣ ara, Racida. Ad teqqar ali ad tecruḍ azemmur, wa d-yeffilmin. Ay, ma d-ɣliɣ direct, srib. Ad iɛin Rebbi, Fleur Kami, ṣaḥḥit. Belqadi Malik, ad iɛin Rebbi, ṣaḥḥit. Afud igerrzen, ṣaḥḥit a Fleur. Magda, azul fell-akent. Amaziɣ Sɛidiǧ, salut. Ɣur-m ad d-teɣliḍ a xalti Malika. Ah, d mmi-s Malika, annect-agi. Neɣ mulac ad slen yis-m s rebɛa n tɣemmar n ddunit. Wali ziɣ. Xalti Malika, ini-as azul srid. Aha ziɣ, ana amek tleqḍeḍ? Taqbaylit meskint. Ina, meskint. Ḥaǧa tedda ad tt-tbeɛ. Lḥif. Tazituna ɣad. Zituna. Zituna d tameṭṭut n Popeye. Tessneḍ Popeye? Taqbaylit meskint, ad t-id-tecru, ad t-id-tẓeḍ, d awi zzit i warraw-is. Yerna akken argaz ur tt-yettqadar ara, xalti Malika. Walu, walu, tawḍeḍ s axxam am yini acu txedmeḍ. Ccaṭibt-iyi n zzit, aqadar ulac-it. Akken. Walu. Tameṭṭut nebda-d awal ɣer-s. Atan a yelli, wagi bɣiɣ ilaq d asujet, après, ad t-ndiscuti. Hata, tameṭṭut taqbaylit, seg ma d-tekker d leɛtab, argaz as-yini acu txedmeḍ, walu, ya? Seg ma d-tekker ad kem-lehḍur. Ini-as nekk faqeɣ. Ilaq mi d-teẓḍeḍ zzit, ad ɣ-d-ternuḍ daɣen tiɣrifin, xalti Malika. S zzit ajdid i yelha. Mazal ad yuɣal d tazemmurt-agi, mazal azemmur nniḍen. Ncallah. Wagi yekfa, ad yuɣal wayeḍ. Mazal win n Ǧamal At Wuccir. Azemmur-is. Anida tekkat lehwa, qqaren ɣur-neɣ tekkat-d lehwa, ula d nekkni iban ad d-tewwet, atan yeqber akk lḥal. Iban ad d-tuɣal, ssaɛa-agi mazal, meɛna. Iwa azekka. Iɛreq-iyi a yizem n Ǧerǧer, amek s-qqaren, ssneɣ-t ttuɣ-t. Umbeɛd zzit s tmaziɣt. Zzit s taɛrabt, zzayt, lliɣ ssexdameɣ-t, après ttuɣ-t. Awi-d-ak, awi-d-ak, kečč n taɛekkazt. Taddart Iwaqquren. Bwira. Akken. Attan Nadiya, attan xalti Malika, Dalila. D tiɣimit n teqbaylit ass-agi. Akken a xalti Malika, serreḥ-as-d akka i uneznaz. Ɛeggeḍ ciṭ meɛnaha. Am yeɛfu Rebbi a xalti Malika. Yeqqar wagi, dommage, je comprends pas le kabyle, mais franchement, bravo à nos sœurs combattantes. J'ai 5 ans sans mariage et merci beaucoup, même si tu comprends pas le kabyle. Nna Malika forte, tesɛa lqewwa. Wissen anwi-ten. Xeddmen les pseudos, ur tfehmeḍ ara anwi d wa, anwi d wa. Bon courage et bonne chance, ṣaḥit. Malak Cadi, ɣur-m izerman. Am teqqar ɣur-m izerman yelli-m. Ini-as ulac. Ini-as ɛni llan izerman i usawen? Tteffɣen di ccetwa izerman. Tteffɣen deg unebdu. Ad bɣun ad swen, ad caḍen, ttnadin ɣef waman. Tura llan aman yella partout. Donc ulac tura izerman? Non, ulac izerman tura. Twala-kem-id, walan-kem-id akk. Argaz, ad yas zzerẓur, ad yas. Aql-aɣ neqqel mazal d-yusi zzerẓur deg ufrux. Ad yečč akk. Ad yezgel akk, ad yawi. Normalement, je suis la première i ileqḍen azemmur dagi di Neswin. Ana ṣafi, akk d imezwura, leqḍ azemmur, mi ad yas ufrux ad yawi. Ini-as nugad ad t-yawi ufrux. Iḥeqqa daɣen tagi, xalti Malika, zik Leqbayel ttaǧǧan lḥeqq i ufrux, neɣ ala? Ttaǧǧan ciṭuḥ akin d lḥeqq. Atan. Mi yebɛed ad yili lḥeqq ufrux. La d-ɣur zmiren akka ad t-id-kksen. Leɛben généreux, yak. Akka. Nniɣ-awen d acu yecban tignatin am tigi, ɣas akken d leɛtab, ɣas akken yewɛer ciṭuḥ, meɛna akka nettamal ad d-yas wass, taqbaylit ad tɛic di liser. Wagi d ccɣel-is. D tafellaḥt-is. Yal zzin xedmen-as i uzemmur-agi ur tt-ufin ara. Twalaḍ? D afus kan. D afus kan i ṣṣeḥ. Jamais ad yejbed macint, neɣ ad yejbed waya, neɣ d afus kan i ddwa-s. Ay qqar wagi هما يخدموا وانتي تقلشي وديري اللايف. لا، لا، ارواح انت دير لهم اللايف وتقلش. Ay qqar, nutenti leqḍent, kemmini si ɛziz iman-im dinna txeddmeḍ live. Ini-as ad d-iruḥ netta, ini-as arwaḥ kečč. Ini-as arwaḥ ṣewwer-aɣ. Ini-as safi ɛawed ad tnezziheḍ, ad txedmeḍ lpulitik, arwaḥ. Ini-as xersum netta txeddem-d live, kečč ala lpulitik. Ça nous fait plaisir, txedmeḍ-aɣ-d akkagi de nous montrer à le monde. Twalaḍ, aṭas, aṭas ur yefhim. D acu ixeddem ccɣel-is? Ur yeẓri wara belli wagi daɣen d axeddim. Meskin. Rare de trouver une femme comme ça. Ah, ṣaḥit. Ṣaḥit. Problème, wigi ur ẓrin ara belli nekkini tura d axeddim, ah. Ɛudden d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ, sɛeddiɣ lwa. Twalaḍ. Ad tqellec dagi. Ah, wellah, ad ǧǧiɣ ula d imekli yewwa ara nniɣ-as yili ɣur-m. Nwan-as d aqellec, ah. Tqellec-i u tzidi tqellec-i. Ṣaḥit mliḥ a Dalila. Akka taqbaylit melmi i d-tessawal aql-aɣ dagi. Meɛna yewɛer bac ad teskecmeḍ i uberkan n uqerru tiktiwin d akken tqeddceḍ. Mačči d yiwen, voilà, ilaq ad teḍseḍ kan ad tewteḍ nneḥ daya. Xedm-asen i wigad-nni un bloc. Direct. Wwet-it ad iruḥ. Teqqar tagi, bɣiɣ ad hedreɣ yid-s. Anta tagi teqqar lukan ɣas i teǧǧeḍ ad d-aliɣ ad hedreɣ yid-s. Ruḥ ziɣ ceggeɛ-d l'invitation ma yella zemreɣ ad kem-id-saliɣ. Wellah ma ismawen ur tfehmeḍ ara a Dalila. D les pseudos irkel. Lukan d-iniɣ adrar n Ǧerǧer aniwa-t? Twalaḍ, lukan d isem i d-yexdem, am tini taqbaylit taḥurrit. Ur tfehmeḍ ara akk anita-tt. Meqqar ma d taḥurrit n ṣṣeḥ. Yewɛer ad d-teffeɣ mačči d taḥurrit. Yewɛer uzemmur, yewɛer mliḥ, justement, wagi. Twalaḍ. Bonsoir tout le monde. Bon, anti yebɣan akken ad d-tali seg llina, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ. Zahya Taqbaylit, je pense. Zahya Taqbaylit. Ah, ur neẓri wara xalti Malika. Yezmer ad d-teffeɣ, mačči Zahya, Zahwa. Atan tameṭṭut, cwi, Allah ibarek. Azul fell-am. واش راكي، ça va؟ Ça va, وانتيا ça va؟ والله غير الحمد لله. تهضري؟ نموت على صوالح كيما هادو، نموت عليهم. شكرا أختي. تحبي جني الزيتون؟ نحب، حملة aṭas, bien sûr, حملة. Bien sûr, taddart Leqbayel, mačči n Waɛraben. Anisi-kem a weltma, ma ulac uɣilif? Ɣilizan. Iɣilizan. Ɣilizan. Allah ibarek. Siweḍ-as azul a xalti Malika, Nadiya, Dalila, azul ar Ɣilizan. Atan truḥ. Tirga lɛali. Tirga lɛali ar Ɣilizan. Dalila, ini-as azul ar Ɣilizan. Azul ar Ɣilizan, merḥba yes-m ar ɣur-neɣ, ar Manuri Tineswin, Rafud. Tubiret. C'est un plaisir akka, mlalen-d akkit Leqbayel di rebɛa n tɣemmar n ddunit, d timlilit n teqbaylit, d tezdeg, awah Rebbi ur yettili wara wawal n zzyada, imi d Leqbayel i nella, Leqbayel tturebban s leqder d wawal lɛali. Meɛna akka, ttilin yiɛdawen n tudert, ḥemmlen ad sfungen. Akka, llan wiyaḍ, wigad-nni d ccɣel-nsen, a xalti Malika. Ḥemmlen ad sneɣnin wiyaḍ. Ulac ageffur dagi a Rabaḥ. Mi atan yebda ad d-yettuɣal lḥal. Farida n Ayt Ceɛlal, azul fell-akent. Nna Malika ɣef tzemmurt, anɛam ih, attan, ccɣel n urgaz lɛali. Tagi Peẓru n Ṭhurt, Francis Tili. Ini-as azul i Uẓru n Ṭhurt daɣen. Malika, les hommes. C'est pas des omelettes, Malika. Twalaḍ, wala? Ɛiwed-as-d kan a Dalila. Ah, Malika, c'est des hommes, c'est pas des omelettes. Akken. Am teqqar mačči d les omelettes, mačči d timellalin yewwan di lmeqla. Tfehmeḍ? Malika d irgazen. سلام، أنا من وهران، سلام من إيواقوران. Anya Gasi, azul, azul Brafan Brahimi, ṣaḥit, Naǧiya, azul, Sam Sami, tazmert n tzemmurt, ṣaḥit. Bonjour, bravo, bon courage, ṣaḥit, azul ad kent-iɛin Rebbi, Wiza. Maǧid, bravo, ṣaḥit, amarezg-nwen ad iɛin Rebbi. Wellah ar tignatin am tigi ma tufiḍ-tent ula akken d-tenna Dalila deg Marikan. Aɣrum d zzit, amek akken qqaren aɣrum d zzit, Rebbi iɛuzz-it, yak. Yella wi yecban tudert am tagi? Malika wan s taḍsa, les hommes, pas les hommes, la taḍsa ɣef wawal-agi. Wagi tiwiyaḍ-t-id si Fransa. Ah, wagi c'est l'étranger. Ini-as dinna terwam les omelettes. A xalti Malika, nekkni ula d timellalin ɣlayit. Wellah ar ɣlayit. Neɣ lbaṭaṭa, neɣ xalti Malika. Twalaḍ? Ayen iɛeddan mi teɛreq nseb lbaṭaṭa, tura la. Ad nsali ziɣen a Ṭawes, Malak Cadi. Am d-hḍer srid i yemma-s. Ṭawes. Ṭawes. Tebɣa ad d-tehḍer. Attan tbaḥant-nneɣ yerna s tfunart amack. Ṭawes, azul a Ṭawes. Azul. Ça va? Labas, i kulti? I ma msufel tzemmurt, kemm tqelceḍ iman-im deg uxxam. Allah, ara kif. Atan amack-ikem s tfunart. Eh, obligé. Siweḍ-as-d awal i yemma-m srid. Hḍer-as-d i yemma-m srid. Ini-as ad kent-iɛin Ṛebbi yakk mi tleqḍeḍ akka azemmur. Ncallah, ṣaḥit. Ini-as ɣur-m ad d-ɣlim. Iɛǧeb-am lḥal. Iman-im. Ah, ɣur-kent ad d-ɣlim. Ɛad lɛali, tuɣa tiɣrifin-nni ameckitent. Teqqar ɣli-d yiwwas dayen. Ɛla xaṭer iman-ines meqqret tura. Beṣṣeḥ. Ad kent-iɛin Ṛebbi si ccurfa, ṣaḥit. Ṣaḥit a Ṭawes, am teqqar mačči kan teɣrifin-im. Wa kem-icekkren a xalti Malika d Ṭawes-im. Am teqqar ma d-aseɣ ad m-xedmeɣ tiɣrifin. Ini-as ar teṣṣaliḍ ad nruḥ. Ruḥ. Ini-as ar d-tawiḍ zzit, a tikkelt nniḍen. Akka, ṣaḥit. Swaswa ad nemlil, ncallah, ad uɣal Dalila si Fransa. Ṣaḥit, ṣaḥit a Ṭawes. Akka, ṣaḥit. Anwa i yebɣan ad d-yali daɣen, neɣ anta i yebɣan ad d-tali akka, ad tehder d tlawin-agi lbaraka? Akka nniɣ d timlilit n teqbaylit, d acu yecban tiɣimit am tagi? Ɣas ulamma tewɛer, ad s-d-ɛiwdeɣ, tewɛer, c'est pas donné à tout le monde akka ad alin, tewɛer mliḥ. Tiɛeṣbanin ǧǧiɣ n yelli, ad sent-tkemmel Ḥakima. Nniɣ-as i yelli mi wwant fkiɣ-as acḥal n lweqt. Anida diha? Ad nesmir azemmur akka lqaɛa nefru. Ad neččar lyeḍra. Ad iɛin Ṛebbi, ṣaḥit, ad kent-iɛin Ṛebbi, ad kent-qqaren akk, ad kent-iɛin Ṛebbi, ncallah. Mbarka Cacwa, ṣaḥit a Mbarka, attan di Fransa, ad kent-teqqar azul. Attan tagi, m-d-iniɣ txeddem di radyu-nni, radyu Tiziri, siweḍ-as azul syagi. Attan. Azul. Ini-as ɣur-m ay tettuḍ. Ma ay tettuḍ lḥaṣul. Ini-as ad saliɣ azemmur ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Ad irga lɛali, ad saliɣ azemmur ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Acki-tt xalti Malika tḥemmel Fransa, ad temmet ɣef Fransa. Akka. Ad iɛin Ṛebbi, nekni ad ɣ-iɛin Ṛebbi. Ncallah. Wa iḥemmel tamurt, wa yessaram ad iruḥ. Kul yiwen d acu t-yecqan, wellah ar akken. Ḥadremt iman-nkent, bɣiɣ kan ad kem-id-smektiɣ. Ṣaḥit a Ḥakima, kkes aɣbel, ǧǧiɣ n yelli, fkiɣ-as même lweqt. Akka, wellah ar tiɣimit am tagi ur d-tuɣal ara, nniɣ-d a lukan wis amek. Awal n taggara, xalti Malika. Ncallah, ncallah. Ncallah, ya Ṛebbi. Akka. I kemm a Nadya? Ncallah, ad kent-iɛin Ṛebbi, ncallah, ad kent-qqaren akk. Tawaled neɣ ala? D acu ara wen-iniɣ, bon, ad kent-iɛin Ṛebbi seg ccerfa, ṣaḥit. Bon, anwa i yebɣan ad d-yali, mbeɛd ad nkupi, Ṭawes chanteuse, neɣ, rju ziɣ. Je pense ad d-tali yiwet, umbeɛd ad negzem srid, yerna atan chanteuse tettɣenni. Azul a Ṭawes. Oh là là, ḍemɛeɣ lqaḍ uzemmur agad Ṛebbi, azul fell-akent. Azul d aḥmayan, ça va, tagi d tacennayt, xalti Malika. Ḍemɛeɣ lbaraka ad tt-waliɣ agad Ṛebbi, ini-as ad tqerreb. Atta. D acu tebɣam? Azul, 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 azul. Ṣaḥit, ṣaḥit, rju fell-am, rju fell-am. Wellah aql-i di ṭumubil, aql-i di ṭumubil, ggariɣ akken i walaɣ, nniɣ-as rǧu-k tura ma zemreɣ ad n-kecmeɣ. Ah, ṣaḥit, aḥuddu fell-akent, aḥuddu, aḥuddu ɣef teqbayliyin anda ma tellam. Asṭar ajebbar fell-akent. Ṣaḥit. Am teqqar tahwal-iyi-d, atta Ṭawes. Rǧu, rǧu am d-ɣenniɣ ihi ciṭuḥ. Rǧu am d-ɣenniɣ. Bɣiɣ am iniɣ a Ṭawes, justement. Sred kan a xalti Malika, ad d-ɣenni ciṭuḥ. Ruḥ. Ḥess-iyi-d. Lweqt uzemmur a teqbayliyin, afrux uẓerẓur ihuz tafriwin. Ad nezger lebḥur agemmaḍ akkin, agemmaḍ akkin. Am yeɛfu Ṛebbi. Igerrez. Igerrez a Ṭawes. Tanemmirt. Taqbaylit ad tezdi. Akka. Ula d kemm a Ṭawes, aḥuddu fell-am. Anta taddart? Nniɣ-am anta taddart anda akka telliḍ? Iwaquren, Rafur, Bwira. Acku nekkini axxam-iw deg Uqbu. Allah ibarek, tqerbeḍ. Attan tḥemmel-ikem ula d Nadia, tebɣa ad tehder ar wass-agi. A Ṭawes, tḥemmel-ikem Nadia, attan, ini-as-d azul. Azul a Nadia, azul. Amek tḥemmleḍ la musique? Ad tḥemmel-ikem ula d kemm. Ihi tḥemmleḍ taɣect-nni-inu yerkeb di lbabur iruḥ. Ah, lkun aɣ-tt-id-tawiḍ a Ṭawes. Ruḥ, ruḥ a Ṭawes. Alors, yerkeb di lbabur iruḥ, yerkeb di lbabur iruḥ, iɣab mi yetri, iɣab mi yetri, weɛzizen fell-i, acu ara iṣebbren ṛṛuḥ, acu ara iṣebbren ṛṛuḥ, ma qqimeɣ weḥd-i, ma qqimeɣ weḥd-i, iruḥ yeǧǧa-yi. Aḥuddu, aḥunnu. Voilà. Wellah ar acki-kem a Ṭawes, aḥuddu, aḥunnu fell-am. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Ncallah. Ḥemmleɣ taɣect-nni, ḥemmleɣ taɣect-nni ttɣennint daɣen temɣarin. Ad frefreɣ ar wanda ara kkseɣ lxiq, wellah ad rewleɣ, win yeṛwan ad yectiq. Yak akka? Waw. Akka am yeɛfu Ṛebbi, aḥuddu, aḥunnu. Ad k-iɛin Ṛebbi. Ad k-iɛin Ṛebbi, aḥuddu, aḥunnu fell-akent, ad yesṭer Ṛebbi, asṭer ajebbar ɣef teqbayliyin anda ma llant. Aḥuddu, aḥunnu fell-am, ṣaḥit. Ṣaḥit a Ṭawes, ad k-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ah, merci ma chérie, tanemmirt. Allez, bye bye. Nḥemmel-ikem aṭas. Ah, ṣaḥit, tanemmirt-nkent. Ah, merci ma chérie, tanemmirt. Bye bye. Ah, ṣaḥit, bye bye. Akka tettwalim ihi, ssarameɣ d tignatin igerrzen syagi si tmurt n Leqbayel. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, mazal timliliyin nniḍen, ma yella iɛǧeb-awen srid, zuzret-tt, partajit-tt, i wakken ad t-walin irkul Leqbayel Imaziɣen di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tazmert n tzemmurt i tlawin-nneɣ. Bye bye.